Tí a fi kalẹ̀ sí òkè bèbí ní Ògbómọ̀ṣọ́ náà. Ètò yín ètò wa Sannore fulbe Ikini Fulani náà ni ọmọ ní àǹfààní láti máa gbọ́ pẹ̀lú Márùn Abíọ́dún Alfullanny ẹ kú kalẹ̀. Ikini Sannore fulbe. Emi sanna jamare butu yugo Ikini jam. Inna no dudo ando janne de nara. Engineer ame. Fahano gombe yasin. Fahano inna mawdo amin janne do baton nara ajilet parrot FM 101.1 uke bebi ogbomoso. Kanta nara mi jamare butu Ikini jam. Min suka modo min bidda modo. Mala Umaru. Abubakar bi Allah tutu sango meke. Malam Umaru Alfullanny Peace Center. Me wannan sanata mi go Ikini jam. Ene golle hanne. Emi sanna jorobe fudalle di Ogbomoso amin do. Fa hanne mi sanna serki be dalle di Ogbomoso amin do. Inna serki me di moledi Oyo State Allah Salih Abdul Qadir. Fa hanna inna ji serki me di moledi Ogbomoso amin do Umaru Yaro Babuga. Joro me di moledi Ogbomoso amin do. Joro olon toyi Nuruddin joro Ogbomoso. Emi sanna o. Fa hanna emi sanna joro amin joro am dotti jam barke. Allah ja amadi joro tumbi iresaba. Emi sanna o emi yeta juma mo sanne. Ono wallugo harakaji fulle. Ono fabago. Fa hanna joro mo lokiti iresadu Allah jisa. Emi sanna o. Joro ikoyile emi sanna o. Joro jabata emi sanna o. Joro lodo emi sanna jorobe fu. Joro jabata joro iban emi sanna o. Serki Fulani Ali Jafaru emi sanna o. Joro Suleiman joro ikoyile. Fa hanna joro cheroje wakili mo Muhammadu Yaya bano Muhammadu Yaya Agesi emi sanna o. Chairman moledi moledi Oyo State amino chairman laro emi sanna jamari fu chairman laro chairman Oyo State emi sanna batunde tumbi chairman jamnati fe moledi resafa no number sanningo kana wigo hollugo jamari butu wallahi wala funo no wadira dunaro do to Allah no hindo warui wallahi to makko no boy no witata to Allah jamadu joro tumbi emi sanna ono e munya on bo fa hanno ono e munya no suka modo
ono e munya do suka modo alla la mi do yafo barka inni Allah alla la mi do yafo barka inni Allah to ongana na o munya joro wallahi wala funo ino wadira inda to kay futado ira dum ko annabi Muhammad wallahi ko yi kan ya hata dum wala fusuka mo fusuka be annabi limi fu wala fu molati mo annabi acci banda goto no annabi acci bawo bo annabi mai wallahi mi jana puri balle sappo e na balle setta ko suka goto ko rido kambo mai to ume wano ini suka ande suka jedi suka maya e gita hin hune ko boni puno to alla la mi do yafo enenge munya lenyu butu jamare butu da lady tumbi iresapa lenyu butu totawa ga wakati ame misani on jamare butu inshallah kadiji ame kori dinyanne do allaji adamu gure diaraba emi sanna o baba be jasa wa emi sanna baba malama gure ko da aruje joro aruje emi sanna kadi jame lime o kori dinyanne talata jawtuna inshallah do mo no mi lintawa inshallah ce ya duki Sannore ko dum wodi kikire ne do Abdullahi bi joro Suzuki oyo sanni sidi eruwa e joro e fu e goro pui e tutu odo ta Ilorin oyo sanni ono e yadu e joro tumbi iresa pa oyo kame jetti sana kame ji lila mudo kame sanni e batunde tumbi e jamari mun butu garube ebi kan be tanio emano bani e jama emano gondo bani oyo sanio ono e yadu e jamari butu garube e gelani eruwa e maloma ede e Allah tutu odo e Allah tutu ode kan be tanio ono e yadu kan be jetti sanne alla la mi do yo babaraja barka inni Allah Abdullahi bi joro Suzuki kambe ono wi misanna jamari butwa faha no kambe ono wi misanna allaji yero alakuko ado faha no bebi misanna allaji Muhammadu ado allaji Muhammadu ado bebi misanna fahanna baby misana bukola ahoroko ogbomoso amindona ikedun woni mindoma misani o ona ya dunyanne fahanna baby misana sidi suka oyo baby misana sidi gondo soku oyo e ogirabe mabbe butu garube fahanna baby betani akuri tumbi ona ya dukan jetti sanne dai bajeti jungo lenyu butu garube e fidao be gadi gura Suzuki inshallah lile ne do ne wada gato Abdullahi bi joro Suzuki sule bi akuri gura tumbi iresapa obi kan ko sani do tijo mako fahano sani lenyu butu osani be bani osani be tumbi e ogira e mabbe butu garube e jamare butu garube e sirawe mako butu kanko osani jamare butu de lady tumbi resapa ene e munya alla la miro yafo barka inna Allah
min dama misani jamari butu e susukino e gura tumbino alla lamido yafo barkani alla lamido acca nyalane wodon tira barka inna alla lamido acca bo nyalane wodon tira barka inna Allah inshallah ko on godi parrot FM 101.1 ogbomoso òtítọ́ láyé kò tọ́ ṣùgbọ́n òtítọ́ la ó sọ ó yẹ kí a wá sí parrot FM lọ́tún àrà ọ̀tọ̀ àti kọ́rẹ́ wọn lọ ẹ máa gbọ́ wa. Parrot FM òkè bèbí la ti ń dágẹ̀ lọ́rọ̀ bí òwe nílùú Ògbómọ̀ṣọ́. Aago 8 àpótí gègé.